hamu so, Damang. Ia, so songgot-songgot hamu. Ah, ai hamu dope hape pasudahon tolor ni manuk i. Baen na so adong be tinggal. Adong hupasudahon. Ndang adong na pasudahon, nga buat hamu ni. Aning padinggathon do au asa boi podophon. Eh, ndang haro binoto i. Ah. Ndang haro binoto inna hamu do. Holan na silo-silo do tanganmu. Sai silo-silo. Eh, nga putar be ni. Oh. Holan ni hamu do i. Ah. Eh, memang hamu. Gabe putar. Ai sai songgot-songgot do tong hamu. Oh, songgot do tong hamu. Na pikir hamu do haroa. Marhus jama-jama hamu tuson. Naeng padimposhon do au asa boi podophon. Ah. Alai songon i pamangalahonmu. Sai tudu hamu ma hupahabishon tolor i. On na ma ia na manghupahabishon i. Makana ndang tarida. Hamu do hubereng nantoari mangallang tolor i. Sai baen hamu do. Sai hari bereng hamu. On ma ni alai ni ula-ulamu na nga putak. Ah. Boasa gabe ula-ula ni ulaanku, amang do tardapot. Tardapot inna hamu do. Na sini so hamu do panangko au. Ndang haro binoto i. Buktina? Sai buktina do inna hamu. Ndang gojak do hamu ison. Bah. Garang nai hamu. Garang nai babua roa. Eh. Bah, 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 bah. Bah, sai boa inna hamu. Eh, unang alani parumaenku hamuna. Songon i hamu. Unang sai jama-jama hamu tuson. Unang sai jama-jama. Ndang hea jama-jama au. Ah, jama-jama. Bah, buktina ma ni. Sai buktina ma ni. Ia bukti hamu ni sada ni. Padimposhon do iba songon i hamu. Tardapot do iba hubaen kan. Unang alani hamu manonduk au saonari lomo-lomomuna. Molo amang ndang pala sai moran ni amang keliling jabu on, tenang ma amang di jabu. Sai tenang inna. Gabe na so asik gonting on mose holan na hundul. Marmago tolor. Marmago tolor, tolormi mago. Ndang adong. Tolor ni manukku, buat hamu. Ndang adong manukmu i. Mago sude. Ndang adong manukmu i. Sai baen hamu do. Mangaku hamu. Ndang adong mangaku mahua. Bah. Nga hutur-hutur dugul-dugulmu, ima ni, ima tanda na margaus hamu. Sai baen hamu do, sai holan naeng hamu do si aha on. Bah, tu sai naeng hupabodophon manuk, ndang adong be tolorna sipabodophononna. Panna manuk, je ma so mua pahabishon. Mai, manga terbukti au mambuat. Manang adong ia tu hamu ni. Age. Eh, sai age inna hamu, mahua. Jadi hamu mambuat. Ni, na tiop muna nangkin nga hari. Unang rang ndang adong, ada putak do na ni hamu na so songgot-songgot hamu. Kan naeng mambuat do amang, molo ndang tardapot na amang sisik-sik do amang mangosop pori disi. Sai pikir hamu do laho mabiar iba tu hamuna di hangoluan on haroa. Gabe hamu puring-puringmuna tolor ni manuk i. Hira parbeguan hamu hubereng. Hira parbeguan inna hamu au. Ia, hira parbeguan parumaenku. Unang ala ni so bapak sitarujung lomo-lomomuna tu au. Jadi mahua. Sai baen hamu do. Idohon hamu au hira parbeguan. Sai huirana au do baen hamu gasa-gasamuna. Tardapot amang manangko ndang mangaku amang, idokkon amang muse au hira parbeguan. Somal hamu. Eh, songon do iboto hamu hubereng mamangke hata. Holan ndang i so bapak sitarujung lomo-lomomu. Beda. Ah, molo jolo ni anakmi kan ndang boi baen tu hamu songon i. Masa be. Masa i? Aha. Laho hamu. Mahua. Mulak. Mulak tu dia? Tu hamu. I dia hutanami. Hamu ma boto dia hutamuna, manang na tompakan. Eh. Eh, ya, betul tu, ah. Kasih hamu. Betul tu, ah, sama betul tu, ah, pas kadon panggula tu parumaenna. Age, ai sadia hamu sian nangkaning amang, mulai sian na sogot ni luat hamu. Eh? Ah, tipe baru tarhatahon au parumaen. Ah, lang tarhatahon ho. Sisakku parumaen. Mahua huroha. Eh, sai dok hamu ma annon parumaen, ala ni roha-roha ni iba sude songon i ma pisangki. Mahua huroha pisangmuna i. Rohangku hinan nian unang pada hamu pajompon, lok ma na roha hape da songon i. Eh, ngotan ma hamu ala ni pisangmuna i. Beta ma tabereng mahua huroha pisangmuna i. I dia si ketot tai. Nang pola songon na gogo soramuna parumaen. Oh, nang pala tangis hamu pala pisang. Nga jantungan au parumaen ala ni pisangkon. Mahua huroha, beta ma tabereng. I dia do, i dia. Boto do parumaen do. On ma parumaen pisangki ni. Iya. Iyo. Dega. Nga habis pe sude ia lagi. Mausi dohot kapidong on. Dega, dega, dega. I do parumaen. Ai i ma hamu. Ibaen hamu do tong holikmuna tu gellengmuna. Songon on ma jadina kan? Ndang tardokhon au pe parumaen. Songon i tabunihon hamu ma. Ia songon dia ma pisangkon parumaen. Songon dia pe. Nga malala sude ni. Nga maribak sude ni. Ia maksudhu parumaen. Nangkin na tinggal parhaseang hamu ma parumaen. Eh, dung songon on parhaseang hamu ma parumaen, ia molo pinangido mangamuk. Oh, tahe. Jadi sada barangku baenonmuna songon on. Sedang hamu be pisang on be. Eh, hamu do na mangkolit. Makana gabe songon i. Uti na adong busuk. Oi ma, ule ma husimba anu. Songon na las rohana. Ise? Husimba tetangganta na baru ah. Ah, tak na tu halak. Jadi na perlu eno. Ale nodo songon na jantung iba, hona murukan do iba nang pe pisang ni iba na roha. Eh, hona murukan ma. Dung songon on ni, ian nang angka binatang na asing ni. Baru ma merasa lungun rohamuna. Ia molo bidang i do mangamuk hamu. Sedang parhepeng hamu do, sedang parhepeng hamu. Hape gellengmuna adong membutuhkan. Songon na marparhaseang, marparhaseang. Hepengkon ma nian, untung i hamu torus. Ndang olo hamu rugi mangalap tu gellengmuna. Nih, songon on ma ni. Songon on ma ni. Songon on ma ni. Songon on, songon on, lalak hamu ma songon on ni. Ah, ngeri na i hape na marpinompar on di hatuaon on. Ah, tahe, na husuan do parumaen pisangki. Ia lung na siok hamu, otik bolong. Holan na huparhaseangkon do hamu na lengkon tong songon i pangalaho muna hual. Molo allang di binatang na angsa pe busuk songon on adong, gellengmuna ndang adong. Nga sabe parumaen. Nga sabe parumaen. Molo so i hamu na so lek husimbaan. Ina ma i. Tong hamu sai mangalelean hamu, nga mangamuk iba tong leononmu tu halak. Eh, tahe na sakit, sakit. Nga apus mate ate on. Apus mate atemuna i. Dodok na pisang on leononmu tu halak on. Buat do. Oh, tahe.